Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagée geutanyoe bi saleuem keu jeunazah lagoe. Lôn ulang tiga teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidayah wa azahta an basairina ghisyawatal ghawayah. Wa nusalli wa nusallim ala man arsaltahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi Muhammad fil hadis, inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati. Wa qala aidan, man fariha bidukhuli Ramadan haramahullahu jasadahu 'alan niran. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Baiklah, pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, mari sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Allah nyang Maha Kaya, Allah nyang Maha Bijaksana, Allah nyang Maha Kuasa, dan juga Allah nyang Maha Segala-galanya. Selawat ma'as salam senantiasa geutanyoe curahkan kepada baginda alam Nabi Muhammad bin Abdullah dan juga kepada seluruh para al dan sahabat keluarga beliau sekalian, kepada seluruh para tabi', tabi' tabi'in, wa tabi'ihim ila yaumiddin. Yang mulia dan takzim wa ikraman ulôn tuan, yang pertama sekali kepada pimpinan lembaga dayah nyoe, yaitu abi beserta ummi dan sekeluarga. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau diberikan kesehatan dan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan udeb saboh dayah lam Lungkiek nyoe sama dengan ka udeb saboh lampu teuk nyang cukup bercahaya nyang deuh geukalon oleh para malaikat nyang na di langét. Subhanallah. Selanjutnya, takzim wa ikraman lôn tuan kepada Abu Imum Masjid, kepada Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tokoh agama, kepala dusun, dan kepada seluruh aparat desa dan unsur aparat. Juga nyang lôn tuan peumulia kepada seluruh para dewan gurée nyang na lam dayah nyoe, juga kepada seluruh para santriwan dan santriwati yang sedang menuntut ilmu di tempat yang sangat mulia ini. Selanjutnya, takzim penghormatan ulôn tuan kepada ulée-ulée pancuri nyang na lam gampông nyoe, tukang muwiet takue gob, nyang maén-maén chip, tukang muka tabée, tukang cue iték gob, nyan bandum ulôn tuan hormat malam nyoe. Yang terakhir, penghormatan ulôn tuan kepada seluruh para hadirin, umak dan kupayah sidang pendengar ceramah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Amin. Nyoe, sebelum geutanyoe peugah haba leubeh panyang, ulôn tuan tanyong ilée bak mak-mak ulôn tuan, kira-kira siap neuduek untuk neudeungoe dakwah? Lagée tanyoe tanyong bak manyét lagoe. Lagée ureuëng hana muphom undang-undang. Lôn peugah undang-undang lé bacut jeuet. Undang-undang pajoh bu, pajoh eungkot. Undang-undang éh limbot. Undang-undang ceumeucat, ceumeutot. Undang-undang mupake, ceumarot. Hantom neudeungoe ureuëng pake, watée geupake, la ilaha illallah. Hantom neudeungoe? Hana, teutap ceumarot. Kecuali ureuëng hantom pake. Undang-undang toh ék jibri geuntot mi. Meunyoe meunan undang-undang teumanyong suot bék tinggi-tinggi ulôn tuan di sinoe. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Hana treb ulôn tuan peugah haba malam nyoe. Aneuk miet bék karu. Hai nyak, hai, halo. Halo. Bék peugah haba. Bot. Duek peugah. Peuhah babah, babah peuhah. Meunyoe ka tapeuhah, han jeuet peugah haba. Peuhah. Bék peugah haba nyan, abah. Duek, duek. Soe nyang hana peugah haba malam nyoe teungoh lôn peugah haba, lôn bi hadiah. Hadiah jih, watée lôn woe dakwah eunteuk, seutôt lôn atawa Widi. Beuh, bék peugah-peugah haba. Nyan deungoe. Nyan meunyoe neupeugah haba, lôn telepon polisi. Geuyue jak keunoe. Nanti idrop. Duek beugöt, duek beugöt nyan. Beuh. Nyoe mak dan ayah meutuwah hana treb lôn tuan peugah haba malam nyoe kareuna na pembahagian hadiah leubeh kureueng 400 boh nyoe. Jadi saboh-saboh siminét, 100 boh 100 minét, sijeuem leubeh. Jadi kira-kira leubeh kureueng lôn tuan peugah haba malam nyoe paleng treb meu-20 minét mantong. Paleng treb nyan. Paleng bagaih meu-4 jeuem siteungoh. Na pakat duek mi? Duek laju inan ulôn tuan lôn awai. Untuk neukode abi, nyan kira-kira kaseb neukode, nyang bahwa kaseb ngon tapiôh. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe malam nyoe menjadi sebuah pertemuan yang sangat mengesankan dan tameulakée bak Allah, bék jeuet keuh pertemuan geutanyoe malam nyoe sebagai pertemuan yang mengecewakan. Sebelumnya, ulôn tuan ucapkan ribuan terima geunaséh ateueh segala perhatian dan ulôn tuan lakée meu'ah ateueh segala kekurangan nanti dalam penyampaian ulôn tuan, kadang gata ataupun hana meuteurtib tutur kata ulôn tuan, nyoe harab neumaklum dan lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe mandum. Karena meunyoe taneuk peupuas hati droe mandum malam nyoe, hana mungkin terjadi. Jadi, leubeh awal ulôn tuan lakée meu'ah. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Buka. Tanyoe bak malam nyoe tasambot saboh peristiwa nyang jithée seluruh dunia. yaitu peristiwa Ramadan. Kapai Ramadan karab itamong. Siap-siap. Peue nyang peureulée tapeusiap sigohlom itamong Ramadan, nyang peurtama sekali musti tapeusiap até geutanyoe dan badan geutanyoe beubagus, beugleh untuk menghadapi Ramadan. Jadi oleh karena nyan, meunyoe ureuëng Aceh jameun mi dan ayah meutuwah, watée geuneuk sambot Ramadan, nyan 2 buleuen sigohlom Ramadan, nyan ka mulai geupeusiapkan diri, ka mulai geupeugleh até, ka mulai geupeugleh tuboh untuk geusambot buleuen nyang sangat mulia. Mi dan ayah meutuwah, le that-that keulebihan ureuëng Aceh jameun mi. Lôn peugah bacut jeuet. Beda ureuëng Aceh jameun ngon ureuëng Aceh jinoe mi, ci neudeungoe. Ureuëng Aceh jameun sangking brat that cinta keupada buleuen-buleuen Arab. Nyoe kan Syakban. Hari Syakban Ramadan. Nyak buleuen Arab padub blaih boh? Droen Teungku Bajée Kunéng, padub blaih boh buleuen Arab? Droen Teungku, duek beugét bék lagée nyan lagée ureuëng peuet jagong duek. Nyan meunan. Droen Teungku, buleuen Arab padub boh? Alhamdulillah, carông. Ci atô. Atô dari phon. Bék that dua lhée peuet limong nam, keu meunan nan buleuen Arab nyan ci atô. Muharram, Safar, Rabiul, nyan dikira. Beujak hafai. Kon han jeuet hafai Januari, Februari, Maret, April, Mei, jeuet hafai nyan, nyan salah. Hana hareuem. Teutapi buleuen droe teuh, yaitu buleuen Arab, nyoe beujeuet hafai. Nabi 25 jeuet hafai? Jeuet? Alhamdulillah. Malaikat 10 jeuet hafai? Malaikat tukang peutreun ujeuen soe nan? Droeneuh. Ibrahim. Astagfirullahalazim. Pane na roh Ibrahim keunan? Buka. Nyan mi dan ayah meutuwah neupeurunoe aneuk di rumoh. Buleuen Arab beujeuet hafai ban 12 buleuen. Lam yahtalim beujeuet hafai, ideukeue 50 dari wujud, qidam sampai habéh beujeuet hafai. Nabi-nabi 25, istri-istri Nabi, anak-anak Nabi, nyoe pangkal nyang paleng utama. Beujeuet dihafal oleh aneuk-aneuk geutanyoe, teumasok mak-mak aneuk miet dan ayah-ayah aneuk miet. Neudeungoe mi. Ureuëng Aceh jameun, peugah balok. Oh, telepon polisi, buka. Ureuëng Aceh jameun sangking brat that cinta keupada buleuen Arab, geuboh nan aneuk ngon buleuen Arab. Ureuëng Aceh jameun. Saya contoh meunoe, lahé buleuen 1, agam, geuboh nan Muharram. Nyan bukon? Inoe na lom ureuëng lahé buleuen 1 iboh Muharram. Hai boh. Beumaté hai boh. Kolot dipeugah alias ortodok. Peue iboh nan aneuk watée lahé buleuen 1? Januari, nyan inong. Lahé buleuen 2, Februari. Lahé buleuen 3, Maret. Nan aneuk inong Maret. Watée ka rayeuk ih, rata blang jak meurot. Na nyang lahé buleuen Agustus, meunyo aneuk agam Agus Salim. Meunyo aneuk inong Agustina. Aneuk nyang lahé lom buleuen peue meuseue? Buleuen Desember, Desembrena. Lahé buleuen 10, Oktober. Meunyo aneuk inong Oktoberiah. Na ladôm nan ureuëng Aceh, Robin. Watée talok kamus, rupanya Robin nyan nan musém. Nyan ban ureuëng Aceh jinoe. Na ureuëng Aceh, na nan aneuk ureuëng Aceh, Paca Ungu, ada geucok lam TV. Nyan peue ka geuboh. Na nyang ladôm lahé uroe Hamèh, geuboh nan aneuk Kiki Kamisna. Berarti si Kiki uroe Hamèh na. Meugeuleuh geuh ureuëng Aceh jinoe. Ureuëng Aceh jameun mi dan ayah meutuwah, watée ka lahé aneuk, nyan deungoe. Umu 7 uroe geujak hôi teungku. Teungku nyang na lam gampông, geuyue peusijuek, geuyue peucicam, geukrot ôk, lima blien, geuboh nan. Nyan ureuëng Aceh jameun. Inoe hana meudeudeue lé, geuboh keudroe lé. Meunan lahé aneuk, geucok kitab meunan takreb, bak geulok-lok kitab, meutuléh inan-inan, bau Lisya, geupike nan awak Arab. Geuboh ju keu aneuk gata, meunyo tanyong lé aneuk bak teungku, "Hai teungku, peue arti bau Lisya?" "Hai bau li kon inyak syah kon kaméng. Inyak kaméng arti nan kan." Mampu mangat pikiran. Maka mi dan ayah meutuwah, jinoe robah, bék lé peusaban ngon gob. Geutanyoe na model droe teuh, yaitu watée taboh nan aneuk, jak kalon ulama ataupun gurée-gurée nyang na lam gampông. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ka. Lahé buleuen that. Ya, urat dia jameun. Hana deungoe lé nyoe. Teubuke ka deungoe nyoe. Lahé buleuen that. Ha. Geuboh nan aneuk meunyo aneuk agam Muharram. Nyan lahé buleuen Muharram. Lahé lom thon keudua, buleuen that cit. Geuboh nan aneuk inong lahé, geuboh nan Marhami. Ureueng Aceh jameun. Lahé lom thon keulhèe, buleuen that cit, sabab nyan setiap buleuen that lahé aneuk tu. Inong, cuman hi agam bacut geuboh nan almarhum. Meunan keuh leubeh-leubeh kureueng. Pokok jih na ata nyan na. Nyan ban saking cinta ureueng Aceh jameun. Lahé buleuen Maulud, aneuk agam geuboh nan Maulidin, maka cukôp jai nan ureueng Aceh Maulidin. Inoe hana pat kôp lé, lampu mirah. Lahé aneuk inong geuboh nan Mauliza. Aneuk nyan lahé buleuen Safar. Aneuk nyan aneuk inong geuboh nan Safiyati. Aneuk agam Muhammad Safari. Geuboh nan. Lahé buleuen Rajab, Rajab. Lahé buleuen Sya'ban, Sya'ban. Aneuk inong Sya'bani. Lahé buleuen Syawal, Syawali. Lahé buleuen Haji, nan ureueng Aceh Muhammad Haji. Maka jih cukôp jai ureueng Aceh hana payah jak u haji, watée ihôi lé ureueng Teungku Haji. Nyan Muhammad Haji. Nyan ban cinta ureueng Aceh keupada nan-nan Arab. Nan buleuen Arab, nan buleuen Islam. Aneuk nyan lom mi. Saking cinta ureueng Aceh jameun keu nan-nan Nabi, geuboh nan aneuk ngon nan Nabi, cukôp jai nan ureueng Aceh jameun nan Nabi. Na nyang nan Adam, na nyang nan Idris, Nuh, Hud, Saleh, sampai Isa, sampai Muhammad. Meuseupreuk nan ureueng Aceh, nan Nabi 25. Nyan ban. Nyan perbandingan lôn tuan peugah, ureueng Aceh jameun ngon ureueng Aceh jinoe. Ureueng Aceh jinoe na cit nan, nan Nabi. Meuseu contoh, Ismail. Ka cukôp lagak na. Watée jihôi lé ngon Ismail. Ijak imat bak kipék bajée. Bèk hôi-hôi keu lôn Ismail. Buta cit kuhôi. Tamah cék bacut cék. Meunyoe jeuet keu teungku, ihôi Teungku Maé, mangat até bacut. Nyang gawat ijak sikula S2 jeuet keu bapak, ihôi Pak. Pak, hôi, Pak, nyan jak nyan watée bicara mengajar bunoe geumusu. Kekok. Kekok. Nyang habéh lucu watée ihôi Pak, geusot. Seubeuna droe nyoe takira beu buet ni, nyoe neupatéh ngon han, nyoe neupatéh ngon han. Nan Ismail tahôi meulimong tan adab. Pelecehan nan Nabi. Diakui tidak diakui, tetap meunurot pikiran lôn tuan ka salah. Cuman pakon hana hi salah nan teuka. Karena tabiat ureueng Aceh membenarkan yang biasa, kon membiasakan yang benar. Nyan ban contoh. Watée tanyong lé cupo Fatimah bak cupo Rabiah. Hai cupo Rabiah, peue keujadian blah radeh baroe? Hai, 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 hai. Bèk, bèk, bèk peugah haba, deungoe peugah haba mak. Peue keujadian blah radeh baroe? Geujaweueb bagah-bagah cupo Rabiah. Allahu a'lam. Padahai kon Allahu a'lam nyang beutôi, wallahu a'lam. Man ék na jeuet lé. Itanyong lé cupo Fatimah bak cupo Rabiah, peue keujadian blah radeh? Jawaban nyang beutôi, wallahu a'lam. Dan bermula Allah itu yang Maha Mengetahui. Geujaweueb bagah-bagah cupo nyan, Allahu a'lam. Watée taboh arti nan teupeue Allahu a'lam, tidak dan tidak. Hana lé teupeue. Tapi hana lé ureueng protes karena ka biasa. Hana nyan ureueng bi saleuem, sini deungoe ureueng bi saleuem. Nyang ngon kon eunteuk neudeungoe sinoe. Nyang beutôi lafaz assalamualaikum watèe meurumpok sabe-sabe Islam teuh, assalamualaikum. Ya kan? Meunan bareh. Ku. Tapi le that ureueng bi saleuem watèe meurumpok sabe-sabe Islam. Waalaikum. Waalaikum. Nyang peugah ngon keu nyan. Nyan siribèe salah, tapi hana hi lé salah, karena membenarkan yang biasa. Na nyang leubeh parah lom watèe geujak u rumoh gob. Kum. Nyan na neudeungoe ureueng kheun kum, bak alaikumsalam jaweueb, dan jaweueb tem. Karena kum ngon tem adu-adu dua. Ya kan? Han beudeh jadi lah. Meunan cit na lôn deungoe bak ureueng Samadiyah. Nyan nyang jak Samadiyah, cit nyang pinyueng. Mungkin lôn. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil, ka dzambil ikan nyan. Dzambil azim min samai, ka min samai, padahai min samai. Wa basari geubaca wa basyari. Wa kalami ngon keu geubaca wa qalami. Geundang gobnyan keunan geuyue lakèe amphon, beuamphon dosa ureueng chik gobnyan, trok keunan dosa ploh pèng geulakèe amphon. Wa qalami, neupeuamphon dosa ploh pèng tu. Mai mangat. Ureueng-ureueng tuha meudike lam gampông ladôm min dzambina wa min dzambiha, ka BH-BH keunan bak Maulud Nabi. Hana patéh. Nyan kon tadi lôn peugah nyoe. Bukti, bukti yang terjadi di lapangan. Ilôn ngon punyueng meudeungoe. Keupeue min dzambina wa min dzambiha? Kon han min dzambina wa min dzambiha. Lana wa lakum, baca aku. Nyoe kheueh model-model geutanyoe ureueng Aceh jameun, ureueng Aceh akhé jameun, tapi walaupun hana mandum, dak teukeudi na, mari geutanyoe tarubah. Nan ureueng Aceh jinoe nan Ibrahim, watèe hôi deungon Ibrahim, ijak imat bak kepek bajèe, deuh hôi keu lôn Ibrahim, buta ku hôi Bram hôi. Nan ureueng inong, mudah-mudahan hana lam gampông nyoe. Nan ureueng inong Aisyah. Ka jipeugot nan peurumoh Rasulullah nyang teucinta. Watèe hôi lé ureueng gampông, Syah. Meunyoe dek, dek Syah. Arti Syah, kaméng. Syatun, kambing. Dek Syah, dek kaméng, kak Syah, kak kaméng, wa Syah, wa kaméng, nek Syah, nek kaméng. Mangat até tu. Meusti hana ihôi. Hana ihôi nek Syah. Ihôi nek kaméng. Kan jih ibu makna, ibu arti. Salah mi dan nyang meutuah. Tapi hana hi lé salah. Karena ureueng Aceh jameun, ureueng Aceh jinoe membenarkan yang biasa. Kan kata wajib. Nek Syah, wan. Dan Radhiyah, Radhiyah. Cukup kan nak Radhiyah ya? Kasih sayang, keridhaan makna. Geuhôi, geupeupleng. Raliyah. Sineulop kamus bahasa Aceh, arti Raliyah, cagru. Dek Raliyah, dek cagru, kak Raliyah, kak cagru, wa Raliyah, wa cagru, nek Raliyah, nek cagru. Nyoe kheueh model-model ureueng Aceh jameun. Mudah-mudahan deungon neudeungoe dakwah ulôn tuan malam nyoe neurobah. Meunyoe hôi Syah bèk neusot, meunyoe hôi Bram bèk neusot, nyan na kheueh pelecehan-pelecehan nama yang baik. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Boga. Tanyoe bak malam nyoe tasambot saboh buleuen nyang sangat mulia, yaitu buleuen Ramadan, di mana Allah Subhanahu wa Taala neupeuwajéb ateueh geutanyoe puasa. Puasa. Puasa nyan geupeuwajéb lé Allah nyang peurtama keu ureueng Islam, ureueng kafé hana wajéb, jih tinggai lôb lam nuraka, tinggai geusintrop-sintrop lé malaikat keumah. Tanyoe ureueng Islam wajéb puasa. Hari nyan nyang keudua wajéb puasa ureueng nyang ka balek, nyang ka trok umu. Nyang keulhèe wajéb puasa bagi ureueng nyang seuhat pikeran. Lagèe geutanyoe nyang ka trok keunoe, nyoe seuhat pikeran, bandum wajéb puasa. Soe teuma nyang pré puasa, nyang keuh nyang pungo-pungo, nyang na pikeran tapi hana aktif lé. Nyan di ureueng pungo hana wajéb puasa. Di ureueng pungo bandum pré, kon puasa mantong. Seumayang pré, puasa pré, haji pré. Teukeudi meusi icue iték gob, hukuman juga pré. Icue kaméng gob hana keunong hukuman, pré jih. Teukeudi icok pancuri nyan, icok ureuëng pungo nyan ka lheueh icue kaméng, jihuköm. Jihuköm. Ipatho lam peunjara. Nyan ureuëng huköm ngon ureuëng pungo nyan saboh leumbôi. Oh, nami, watée teuingat keu pungo, keu ureuëng pungo, tantang galak ada keudeh. Hai bah galak, neupuasa pri, seumayang pri, ulôn puwoe pri. Tak tajok kaméng gob han jihuköm pri. Maka, hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyang na pikeran, nyang na geubri akal mantong sehat oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari geutanyoe tapuasa Ramadan sibuleuen peunoh. Nyoe lôn peugah bacut mi, hon. Geuyue puasa bak geutanyoe lé Allah dan lé Nabi sibuleuen. Nyan peue kira-kira that. Sibuleuen nyan peu kheueh 29 uroe atawa 30 uroe mi. Bék meudawa masalah uroe. Nabi nyang na geuteumeung puasa 30 uroe seumeu udeb Nabi tok sigoe. Nyang laén mandum 29. Maka tanyoe han jeuet meudawa. Tanyoe soe taikot? Soe taikot? Teutap taikot wa ulil amri minkum. Pemimpin. Kementerian Agama. Soe nan ni? Yakut. Ha. Nyan walaupun Yakut, walaupun Yakut jadi. Nyan bék buet lôn peugah. Nyang gét-gét ipeugah, keuputusan nyang gét-gét wajéb deungoe. Deungoe kan? Meusé ipeugah nyang hana gét, hai biasa lé, nyan hana wajéb patéh. Sabab keuputusan Menteri Agama nyan kon sidroe. Yeuhôi ulama-ulama, yeuhôi MUI, nyang jipeugah lah saboh keuputusan. Jatuh 1 Ramadhan uroe Sabtu, nyan droeneuh malam Sabtu. Niet yue puasa. Kiban niet, nawaitu raf'al hadatsil akbari an jami'il badani. Bagus. Sebab na aneuk muda ni, aneuk muda ban lheueh meunikah, ha, jak manoe, jak manoe beungoh, ha, jikheun lé sinong nyan bak aneuk muda, yaitu bak lakoe. Ho teumisuwa, na lôn, bang. Droeneuh jeuet lé doa manoe junub. Alah, doa manoe junub peue han jeuet. Rupanya di ayah tuan ngon mak tuan bak dapu geuduek. Toe bacut ngon kama mon. Jadi jeuet lé doa manoe junub. Jeuet. Teuma di gata han jeuet, inoe han jeuet. Meunyoe han jeuet, deungoe lôn kheun. Ambo jikheun jeuet aku deungoe. Ban jikheun, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Geukheun lé mak tuan bak ayah tuan, hai gawat that geumeulinteng geutanyoe. Alheueh niet puasa bak mon, pun cit bak mon geuh niet puasa. Alheueh takbir lom, na seumayang inan lam mon. Trok bak tingkat nyan bangai mi, cukôp bangai. Hai tem jak beuet. Nyoe cukôp jai pemuda-pemuda Aceh bangai. Cukôp jai, jai. Kon mandum bak lampôh, cukôp jai. Keucuali nyang tem jak beuet. Padahai pemuda-pemuda Aceh luar biasa. Keturunan-keturunan daripada ulama. Meunyoe tajak keudeh u Medan ni, tasôk kupiah lagèe nyoe, tasôk bajèe jubah lagèe nyoe, hana payah pakai jaridah, hana payah. Trok keudeh, langsung yue dong imum lé awak Medan. Ditanya, "Min aina anta?" Dari pane gata? Geujaweueb gobnyan, "Ana minal Aceh." Lôn tuan dari Aceh. "Hal anta tadkhulu ilal madrasah?" "Na'am, anta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Trok luwa Medan, amin. Ka keuh di awak Medan nyan hana gèt that tu'oh basa Arab, ipeusilahkan deungon imum. Meunyoe meunan, ikheun ngon basa Indonesia, ilôn peugah bak droe ngon basa Aceh. Tafadhal, ipeusilahkan yue dong imum. Jijaweueb di apa Aceh nyan, di aneuk muda nyan, bèk ka yue dong bak Aceh, ya. Di lôn di gampông jangankan keu imum, meukeu makmum mantong. Nyang geujaweueb gobnyan nyan. Jijaweueb lé awak Medan, masa. Hana mungken jipeugah. Tak mungken. Meunyoe tak mungken, ka keuh han geupatéh, ka keuh hana keu ilôn, hantom kudong keu imum. Han kupatéh keu neudong laju. Silakan, yue dong meujileupah ramé-ramé, meupeudong di keudeh. Hai, memang ithèe mi, ithèe Aceh, ithèe, peue neupatéh. Aceh nyoe ithèe kon tingkat Medan, trok Singapura, trok Malaysia, trok Brunei Darussalam. Ban saboh donya Aceh nyoe ithèe. Nyan han patéh baca sejarah. Hai mi. Lahé ulama nyang paleng jai lahé ulama di Aceh. Lahé aulia cukôp jai nyoe di Aceh, para-para aulia. Tingkat keuramat aulia Aceh geupeuet mata tumbôh u Arab. Uroe Jumat. Uroe Jumat, poh 11 geupén mata, aléh teungoh 12 ka trok u Dewan Arab. Nyan ban keuramat ureuëng Aceh. Nyan ban keuramat. Ai tanyoe jinoe na keuramat. Keuramat cit meunan tapén mata, meugoh-goh deungon, iteubiet ié kupak bulat-bulat bak mantai. Lagée bola. Hana rot droe teuh. Ka nyan kon ureuëng Aceh mantong keuramat ni, nyang lôn peugah bak droeneuh. Kon ureuëng Aceh mantong, tanoh Aceh keuramat. Iték keuramat tanoh Aceh. Keuramat. Beujuek teungoh ipo-po jitoh ék saboh cak. Ha? Keubeutulan Bali ipajoh capli, capli timoh capli, tikhan balée nyoe timoh. Saboh gampông ipajoh capli nyan habéh. Jinoe na tom deungoe capli nyang itoh lé beujuek, hana lé ka? Hana. Jinoe tasengaja tapula taboh pupuk, sibuleuen keumudian ka itamong salon lam bak capli nyan. Keuriteng oi. Na nyang model bak capli, ka ireugam boh sôk. Watée trok tanyoe keunan, alah hana ikheun lé bak capli. Peue kusôk keu ureuëng deungon? Ka kuto, tanoh Aceh nyoe ka kuto, ka jipeukuto. Soe tukang peukuto na lheueh kuto, awak maén chip. Nyan maén chip nyang cukup bahaya. Pemuda-pemuda Aceh nyang mantong maén chip ka jeuet piôh tobat. Cukup bahaya. Judi online luar biasa. Judi nyan hareuem, hana pat kieh nyan. That kieh-kieh uroe koh purieh meutumpôk u yup. Hareuem. Uroe nyoe neuci pike mi dan ayah meutuwah. Meunyoe 60 persen mantong, 60 persen pemuda Aceh maén chip. Kiban hi Aceh 60 thon, 40 thon akan datang. Nyoe payah pike. Meunyoe 60 persen uroe nyoe pemuda Aceh sibok ngon chip, 40 thon akan datang, akan lahé generasi-generasi chip, akan lahé gubunur-gubunur chip, akan lahé bupati chip, camat chip, geuchik chip, trok bak teungku imum chip. Pakon chip? Karena lahé dari bijéh-bijéh chip. Meunan chip awak piet sabe. Nyoe ilôn tanyoe uroe nyoe ngon sabe, pemuda-pemuda bangai dum lam gampông, peungiep gob, peungiep gobnyan, aneuk nyan meuteler cit. Meudoa jih hebat. Oh, peungiep nyan. Hareuem. Hareuem. Meunyoe mulai uroe nyoe generasi Aceh ka keunong sabe, kiban hi 30 thon akan datang generasi-generasi Aceh. Meunan cit ganja. Nyang ganja hareuem na, bèk peugah hana hareuem. Ma teungku geupeugah teungku, meunyoe mabök hareuem, meunyoe hana mabök hana hareuem, beutôi hana dawa. Teutapi uroe nyoe taci takrif balek kiban makna, kiban nyang geukheun hareuem, kiban nyang geukheun mabök. Meunyoe minuman haram, lheueh tajép meuguboh-guboh i babah, meusumpom lam lu, kontan. Tapi ganja hana kontan, jujur. Na tapi meudua buleuen, na tapi meulhèe buleuen mi, hai ceun di jalan deuh. Yoh golom tapi ganja. Itanyoe bu biasa sigoe pajoh saboh pingan. Lheueh tapi ganja, lhèe boh pingan habéh bu. Mabök. Yoh golom tapi ganja, itanyoe tapeugah haba biasa. Lheueh tapi ganja tapeugah haba luar biasa. Ngon tiang listrik peugah haba. Mabök. Yoh gohlom tapeugah, yoh gohlom tapiep ganja, keu peurumoh cukup sayang teuh. Lheueh tapiep ganja, tawoe rumoh, pun tatampa peurumoh, nyan mabök hai bangai hai. Bèk hana teu'oh mabök. Maka hareuem sabe dan alat-alat narkoba nyang laén. Maka mari geutanyoe tapeujeuet. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyang keu nyan ureueng nyang peukuto Aceh nyoe. Awak piep sabe, awak piep ganja, awak sôk yue keutat, awak sôk bajèe paih. Nyan awak peukuto Aceh. Oh, nyoe mi dan ayah meutuwah. Nyoe kon ayah-ayah nyang hadir malam nyoe, nyoe lôn lakèe meu'ah cit. Nyoe teuh neuwoe dakwah teuk neupeubuet ata lôn peugah. Neuwoe dakwah neuswiping mari. Mari neuswiping. Neukalon meunyoe na nyang kira-kira nyoe teuk watèe neuwoe dakwah curiga na yue keutat na bajèe paih lam mari, neubloe minyeuk bensin 10 ribèe. Neuwoe u rumoh bèk-bèk neuéh, langsong neubuka mari, neukuet meunyoe na yue keutat ngon bajèe paih, neutumpôk ikeue, neuplè minyeuk bensin, neutot. Supaya ngon meurumpok pahala, watèe neutot nyan neuniet lam até. Kiban neuniet, sahaja lôn tot ileue hantu beulawu nyoe kareuna Allah Taala. Meunan neuniet. Nyan insya Allah meurumpok pahala dan aneuk-aneuk droeneuh jeuet keu aneuk nyang saleh. Nyan tu. Nyan apapun cerita, ileue li keutat nyan, dan bajée pas nyan, nyan nakeuh iluweue dan bajée tamong lam nuraka. Nyoe hana jeuet tot, singoh akan geutot droeneuh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe tot. Lam Al-Quran, lam hadis, geupeurintah lé Allah keupada ureuëng inong geuyue tôb aurat. Meusaboh ayat hana lam Quran, lam hadis nyang geupeurintah lé Allah geuyue bungkôh aurat. Tapi uroe nyoe cukôp jai aneuëk dara ibungkôh aurat. Isôk pakaian keutat, rapat, padat. Watée kalon aneuëk muda, meutat-tat. Meutat-tat. Watée tabalek ulée u yup aki u ateueh peureséh lagée gob beusoe. Nyang keubayu, meunyoe jitôh geuntot, sibuleuen hai teubiasa nyang u luwa. Nyan kon pakaian ureuëng Aceh. Malée teuh meunyoe tasôk nyan pakaian, kareuna tanyoe ureuëng Aceh keuturonan daripada nanggroe Arab. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe tinggai di nanggroe Seuramoe Makkah. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyan kheueh model-model ureuëng nyang hôi bala keunoe Aceh, nyang peukuto Aceh. Takisah lom bak sot, ka. Jadi di aneuëk muda meunoe meuyue dong teuk imum. Bangkai yue dong imum, ka keu idong laju. Keubeutulan seumayang Maghrib. Dimulai ju usalli fardal maghribi tsalatsa rak'atin mustaqbilal qiblati. Teuntang nyan jibacut imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Meuhana di teupeue lé, bismillah putra lom. Mantai kheueh. Bismillah tinggai. Meujiulang teulom bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua goe bismillah. Lheueh bismillah, peue roh lom? Lagi. Itu kan lom. Ah, ikon lom. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai dipeugah haba awak Medan di dikeue. Icukée ngon. Hai, hai, hana riek beutôi. Peue jih bismillah teutabé di awak Aceh. Disebut ngon sampéng, hai. Bék peugah-peugah haba lam seumayang. Nyan ka nyang teupeugah haba nyan. Soe ureuëng sampéng nyan lom. Hai. Nyang hana peugah haba nyang keu lôn. Nyang hana peugah haba. Soe ureuëng sampéng nyan lom. Boh peue ka peugah haba lam seumayang. Boh peue that peugah haba lam seumayang. Apakah hana mupu pih? Ka seumayang juga. Beutôi, nyan ka beutôi that. Lheueh buet ban saboh jamaah Maghrib nyan hanco, hanco mandum. Ikot ini sampéng nyan lom. Boh ka bék ka buet, ka saba laju. Ka bismillah, bismillah tadi. Ditarik lom. Bismillahirrahmanirrahim. Itu orang Medan ikot. Gadoh ngon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin laju. Oh, nyoe hai latih. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waladdallin. Itu lewat Medan. Amin. Kalau dia amin juga amin. Latih ke Fatihah nyoe peue ayat baca. Nyoe bah kubaca nyang panyang bacut nyang sering kuhafai. Ngon teupeue lé awak Arab, lé awak Medan meuteuoh ureuëng Aceh ka. Geutarék teuk wadduha. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Wallaili idza saja. Biasa wallaili idza saja, karena hantom geukheun wallaili idza ada saja. Mustahil, han mustahil. Meunyoe ureuëng hantom dan imum nyan cit teh yuda. Nyang keuneuk qul ya ayyuhal kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, tam tum tam tum. Hana trok di wa lakum dinukum, hana trok. Hantom geudong imum. Hana patéh niyueng. Nyan ban model ureuëng Aceh watée trok keudéh u Medan, tapi hana mandum. Mudah-mudahan bék na lagée nyan keujadian. Ka keuh lheueh nyan, meurukuk teuk, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Sujud. Watée trok keudéh bak sujud kan, geusujud laju-laju, gaya hana geubeudôh-beudôh. Sujud, geusujud, hana geubeudôh-beudôh. Dudoe meutuwoe geuteuk, nyoe peuduek antara dua sujud, peubeudôh rakaat keudua. Atawa peuduek, peubeudôh, peubeudôh, peuduek, peuduek, peubeudôh, peuduek. Peuduek, meugeusujut teutabé-tabé. Hana geuwèk-wèk. Nyoe buet hai geupike lé kan. Meugeujingoe teuh keudeh u likot, geusidak ija krôp. Khusyuk that awak Medan bak sujut. Itanyong lé awak Medan sampéng bangon, "Hai pakon that sujut imum dari Aceh?" "Oh, bèk mayang. Nyang keujeuet ulama, keujeuet ureueng-ureueng Aceh le that keuramat, di antara laén seubab jih sujut trép-trép." Ka mayang laju boleh that buka peugah. Ya Allah, habéh nyan dah. Ka keuh ék pike lé Teungku Imum dari Aceh nyan, meugeusila di jakrong, bacut-bacut meugeujingoe teuh u likot. Ha, nak beudôh-beudôh, ha, beulaju laju. Meugeubeudoh, dia nyan meugeuplueng tu. Geuplueng beudôh. Ka gadôh Teungku Imum. Ikheun lé awak Medan juga ingat, hai, ka jijingoe sigoe, gadôh hana di Teungku Imum. Meujingoe teuh, ban jingoe bit-bit, masya Allah, hana di Teungku Imum. Dipeugah pengumuman langsung di awak Medan. Pengumuman Pak Imam dari Aceh kabur. Kabur, ka gadôh. Itu di awak Medan terus, nyan jaga lôn, nyan jaga batéh lagèe lôn peugah. Aceh nyoe keuramat. Nyoe, nyoe Aceh nyang dari imum nyoe keuramat. Kok keuramat-keuramat ureueng Aceh? Lam seumayang gadôh. Padahai kan gadôh bangai. Maka bèk trok bak tingkat nyan. Maka pemuda-pemuda Aceh, leubeh-leubeh pemuda nyang na lam gampông nyoe, nyoe bandum-bandum beuna beuet. Mi dan ayah meutuwah nyang ulôn tuan muliakan. Ka deungoe nyan? Alhamdulillah. Peue lôn peugah meunan? Ha? Nyan bak terakhir, bak phôn na peue lôn peugah ka dua tu. Hana gèt deungoe lôn meugram. Oh? Peue? Ramadan. Nah, Ramadan. Tasambot Ramadan, ya, deungon seunang até geutanyoe, nyan Nabi neupeugah lam hadis, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramahullahu jasadahu 'alan niran." Timan-timan ureueng-ureueng nyang seunang até apabila itamong Ramadan, maka akan geupeuhareuem tuboh geuhnyan oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada apui neuraka. Tanyoe tingkat seunang teumantong ka geupeubeubaih daripada apui neuraka, peulom taibadat lam Ramadan deungon ibadat wajéb dan ibadat sunat. Insya Allah, Allah akan neubri keupada geutanyoe janji-Nya, yaitu la'allakum tattaqun. Baik, bak ujong ayat. La'allakum tattaqun nyan Allah akan geubri saboh geula nyang paleng mulia keu ureueng nyang beutôi-beutôi puasa, yaitu takwa. Maka oleh karenanya, sigohlom itamong Ramadan nyang peureulèe tapeusiapkan di geutanyoe, nyang peurtama, peugéh até mi, peugéh até. Nyoe gohlom itamong Ramadan, até mari sama-sama tanyoe tapeugéh. Lôn peugéh, ureueng droen pih neupeugéh. Dari peue neupeugéh mi? Daripada peunyakét sombong, angkuh, takabur, iri, dengki, dan tamak. Di antara laén peunyakét nyang paleng rayeuk bak geutanyoe uroe nyoe dengki mi, dengki. Arti dengki, SOS. Senang orang lain susah, susah orang lain senang. Gohlom ipah angén tanyoe hukôp. Gohlom kulkas tanyoe ka sijuek suwöng tinggai rumoh. Igob ibloe moto Pajero Sport, itanyoe ka payah peuplôh rumoh sakét ya opname. Na 6 buleuen keumudian, paih ikeue rumoh, ipeugöt rumoh dua tingkat, langsong imeusu tambo, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai. Nyan peunyakét dengki lam até. Susah watèe takalon gob seunang, seunang watèe takalon gob susah. Nyan peunyakét dengki nyan dibuang jauh-jauh sebelum Ramadan. Kiban cara ngon tapeugah dak? Peutamong zikir. Peutamong zikir lam até, insya Allah gadôh mi. La ilaha illallah beuseuring neubaca. Neupeugah Nabi lam hadis, sibarangkasoe nyang item peulara udeb lam donya nyoe nam peukara mi. Neudeungoe. Nam peukara. Geupeuhareuem, geupeujiôh oleh Allah Subhanahu wa Taala daripada fitnah kubu dan daripada azab kubu. Neudeungoe. Nyoe oleh-oleh keudroe. Nyang peurtama, mari geutanyoe peulara seumbahyang beubeutôi. Seumbahyang. Mulai cara dong, cara rukuk, cara sujud, sampai cara saleuem nyang beuna. Nomor 0. Cara beuet jaroe nyang beutôi kiban cara, cara beuet jaroe nyang beutôi. Meunyoe geutanyoe agam watée geuyue beuet jaroe, Allah, beutrok keunoe. Wa akbar, geupeuduek jaroe uneuen di ateueh jaroe wie, geumat gieng jaroe wie. Ya, geumat geupeuduek di ateueh pusat, di bawah dada. Meunan. Trok bak beuet jaroe peurunoe lam kitab. Ci neupeurati ladôm ureuëng agam, neujak meusyeuruh teulat neujak ci neukalon ladôm ureuëng agam watée geubeuet jaroe meunan, takbir. Allahu Akbar. Na nyang model cara takbir meunoe. Allah, peubulat ilée, ka geubulat baru peuduek keunoe. Keunoe geupeuduek nyoe kan keunoe usok-usok gob lé pat geuteumeung lé lam kitab toh geuteumeung meunoe. Habéh meurana gob-gob nanti. Na nyang model ureuëng agam watée geuseumayang geubeuet jaroe meunoe. Allah, di likot. Na nyang model meunoe, neu, ha? Nyan ban, nyan neu. Meunyoe tapeugah 12 jaroe meunoe payah bacut, bodoh ni dia. Nah, ini pulang dekat tu. Nyan cara takbir lagée nyan, singoh meungoh neujak bak meuseujid Pantai Lebu, na ureuëng nyan. Lôn, lôn kalon. Kai Pantai Lebu meunan lôn kalon. Teumasok na pernah lôn kalon di Masjid Agung Idi. Na pernah lôn kalon di Masjid Langsa. Na lôn pernah lôn kalon di Masjid Kuala Nipah. Nyan meunyoe na neukalon meunoe cara takbir. Nyan uyueb, uyueb, ini uyueb dari kinoe keunoe watée dijingkai pri, meugantung dua hasé ija. Ija kai curi gob. Nyan na neutusoe model nyan. Wahabi. Wahabi. Wahabi ya. Cuma banyak hana jih, hana tutang droe, musoh-musoh ilée. Musoh-musoh. Nyang lôn peugah bacut keu Wahabi. Wahabi nyan ni paling benci keu geutanyoe. Paling benci. Tapi inoe hana keumari lah, cit jak ureuëng kelompok. Cit jak u Arab. Bék tapeugah u Arab, di Kuala Simpang, ilôn 3 thon 4 buleuen di Kuala Simpang, udeb sajan Wahabi. Lôn karab jeuet keu Wahabi. Alah bagah kuwoe ju keunoe gampông, nyang hana bagah kuwoe, lôn jeuet keu Wahabi. Abéh lôn doh kiban model Wahabi. Wahabi Samadiyah hanjeuet, Beuyasin hanjeuet, Khauri Maulud hanjeuet, sapeue hanjeuet. Seumayang taraweh lapan. Lapan seumayang taraweh. Nyan meunyoe na neukalon ureuëng seumayang taraweh lapan, nyan Wahabi. Nyang beutôi padum teungku seumayang taraweh? 20. Teuma ilôn malam nyoe nyang ék lôn seumayang 12 rakaat, nyan ka sakét jeuet. Hai lôn seumayang lé kiban teungku. Jeuet, jeuet, hai kiban bukan cuma hai. Nyang bék dia peugah rakaat taraweh lapan. Nyan meunyoe na neukalon ureuëng seumayang taraweh lapan, nyan berarti teungoh latihan ni. Teungoh latihan seumayang taraweh lagée aneuk miet puasa di Tauroe. Wahabi, Wahabi paling benci kepada ulama-ulama geutanyoe. Wahabi jih hana item mumat bak ijma sahabat, bak kias para ulama. Hai tem mi, ijih langsung lam Quran, lam hadis icok huköm. Nya, Wahabi. Langsung icok huköm lam Quran dan hadis. Nyan ileumé nahu hana jeuet, ileumé saraf hana jeuet, ileumé balaghah hana jeuet, dan ileumé-ileumé peundukung laén hana jeuet. Langsung icok ileumé, icok huköm lam Quran ngon hadis. Nyan saban that contoh lagée masyarakat kamoe di Rantau Panyang, geucok minyeuk ngon lham. Geucok minyeuk ngon cangkôi meubeureutoh tu, ka habéh angoh saboh gampông idéh. Di awak meko pat di Kuta Minyék, pakon hana angoh hi. Ka na icok minyeuk, icok gah ngon ileumé, na alat, na ijak sikula, beudôh awak geutanyoe ngon cangkôi ngon lham. Cok minyeuk ipat di Rantau, meubeureutoh tu ka dua goe ka beureutoh. Meunan cit Wahabi, icok ileumé langsong lam Quran lam hadis, hana imeurunoe nahu saraf, maka beureutoh tu ulée meujipeugah teuh haba bang. Peugah nyoe, peugah jih bandum bid'ah mak jih. Khauri Maulud hanjeuet bid'ah. Mandum bid'ah. Uroe nyoe meunyoe taneuk peugah bid'ah mi, nyoe meunyoe taneuk peugah keu bid'ah. Bandum-bandum ka bid'ah. Beuneupatéh, nyoe bajée nyang tasôk tanyoe malam nyoe, nyoe bid'ah nyoe. Teumasok bajée lôn sôk bid'ah. Nabi hana geusôk bajée nyoe. Karena bajée nyoe baroesa icok. Ya. Nyan dan peugah bid'ah, khauri, apa, peugah rumoh buton bid'ah. Ék Honda bid'ah, ék moto bid'ah. Payah jak keudéh haji ngon tapak atau ngon unta. Nyan dan peugah bid'ah nyoe Quran nyang tabaca tanyoe nyoe bid'ah nyoe. Masa Rasul hana Quran lagée nyoe lom. Mantong gafai. Lheueh wafeuet Rasul. oleh para sahabat geusimpulkan Quran nyoe. Geupeugah teuk meungingat akhé jameun han ék hafai Quran. Bukti jih uroe nyoe cukôp le ureuëng Aceh han ék hafai Quran. 30 juz dihafai han jeuet. Nyang na jeuet nyan juz 30 sagai. Dari Alhakumut Takatsur sampai Qul A'udzu Birabbin Nas. Hai jeuet jih ka hana jeuet 30 juz, jeuet keu juz 30, alhamdulillah. Nyang habéh lucu lom mi dan ayah meutuwah, meunyoe taneuk peugah bid'ah, trok bak sôk kolor bid'ah. Karena leubeh hana sôk kolor. Ija nyoe nyang hana tasôk kolor, itu aneuk kreh dah bangai hai. Iban ka tasôk. Nyang keujeuet kupeugah bak droeneuh, Wahabi nyan bit-bit gagal paham jih. Maka meunyoe taneuk peugah bid'ah, bandum-bandum bid'ah, teutapi beumuphom geutanyoe bid'ah nyan geubagi-bagi. Na bid'ah dalalah, na bid'ah mungkar, na bid'ah hasanah, na bid'ah wajibah, cukôp le pembahagian-pembahagian bid'ah. Nyoe payah beuet bak gurée. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nyan phon ilée neuseumayang beubeutôi. Meunan cit neudong, nyan neudong. Watée neudong phon meuteue, droeneuh adak di luwa seumayang teupat meunoe neudong. Adak lam seumayang pih beuteupat meunoe. Han jeuet cukôp bacut, lheueh teuk meunoe bak rakaat phon paih neudong. Bak rakaat keudua bak peutimang irama nyan, Bismillahirrahmanirrahim. Tsullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin. Ka cukôp laju meunan. Tsullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin. Ala sururin maudunatin muttaki'ina 'alaiha mutaqabilin. Meudoa saleh, padahai salah. Nyan nyang na neukalon ureuëng dong imum rakaat phon meunan geudong, rakaat keudua ka cukôp meunan, nyan ka jeuet teubiet. Kon teubiet seumayang, neuniet lam até neuh, "Selamat berpisah, wahai Pak Imam." Hai neuniet para, lôn teubiet daripada ikôt imum. Meuseu na neukalon lom ureuëng dong imum, nyan kon ureuëng gampông nyoe, salah, meuseu bak neujak-jak u Medan keudeh. Bak geukheun Fatihah, igat nyan atau bak geupeutimang ayat, brat that geupeutimang nyan, sehingga meuasék-asék tulée meunoe geukheun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala aula-, ka meuasék-asék meunan ulée. Nyan ka jeuet teubiet. Bateue seumayang. Nyoe keuh jih bumbong dia. Toh nyang bateue seumayang, toh nyang meukruh seumayang, bumbong. Nyan nyang peurtama mi dan ayah meutuwah. Sibarangkasoe nyang item peulara, seumayang lam seumayang beubeutôi. Insya Allah geupeupreh oleh Allah daripada fitnah kubu dan daripada azab kubu. Nyang keudua, mari geutanyoe peulara lam donya nyoe seudeukah. Nyan, seudeukah. Watée tameucék ceukat seudeukah, bék teubayang langsong keu thèe. Adak jok u riek keu gob seudeukah. Tabi peundapat keu gob seudeukah. Tatagun kulak lam buleuen puasa leubeh bacut taintat keu teutangga seudeukah. Tabloe aneuk kurma tanyoe ideh keudè lhèe nyoe. Sineuk tajok keu mak teuh. Sineuk tajok keu ayah, sineuk tabuka keudroe teuh. Seudeukah. Alèh nyan lôn peugah bak ureueng droeneuh hadis Rasulullah, silsilah meuseudeukah nyang peurtama sekali, seudeukah jok keu mak, keu ayah, keu peurumoh, keu aneuk nyang kamoe agam. Nyak, hai, ka peugah haba laju. Gadoh baham lôn. Alhamdulillah. Nyan ka. Seudeukah. Keu peurumoh, watèe neujok seudeukah geutanyoe agam, neujok pèng keu peurumoh, takheun bak peurumoh. Ho teuma agam, keunoe deh. Cok empat seudeukah gata beu. Nyan deh, seudeukah. Nyan meunyoe ureueng inong muphom na ijak beuet, langsong iseuôt, "Alhamdulillah." Meunyoe ureueng inong hana muphom hana ijak beuet watèe tajok pèng, hanya pai gata meusigam seudeukah beu. Beungèh geuh, hai, neupike lôn ureueng mita seudeukah. Mulai dari nèk moyang sampai trok bak ureueng chik, hana meusidroe pih nyang mita seudeukah. Bèk macam-macam droeneuh. Nyan ureueng inong hana muphom. Maka geutanyoe agam watèe tajok jajan keu peurumoh teuh, tajok jajan keu aneuk teuh, walaupun hana takheun seudeukah, taniet lam até seudeukah. Meunan cit keu mak, meunan cit keu ayah, mi dan ayah meutuwah. Nyang keutôi lom seudeukah keu gurèe. Nyan, nyang keutôi lom seudeukah keu nyang na hubungan saudara, keu apa, ayah wa, mabit, aneuk keumuen. Jok seudeukah. Ada nyang keusoe lom jok seudeukah, keu ureueng Lingka. Ada nyang keusoe lom jok seudeukah, barô keu ureueng Langsa. Nyoe mi, meunan sinan. Nyoe jinoe cit neukalon nyoe. Nyoe kan peugah, ilôn hana neupeugah keu ureueng gampông nyoe, ilôn hana neutu'oh ureueng gampông nyoe, lôn peugah. Nyoe barô neujak keunoe. Ladôm ureueng meuseudeukah mi kan. Meunyoe keu mak hantom teuingat jok seudeukah keu ayah. Meunyoe keu gob, jai-jai lé geujok. Meunyoe keu peurumoh geukriet hana lhèe salam. Ikan nyang keudua ureueng kupi geupajoh mi idéh, mi ruboh, mi calu, hana teupeu mi idéh. Hana nyang geupajoh ayam penyet, hana nyan ayam keureupeuk, hana nyan ayam bugil lom. Kupi hana habéh pajoh idéh. Peurumoh geuwoe ju nyan geupeuleueh grob. Apa? Nyan le model ureueng agam nyan. Binoe hana. Na ladôm kan? Keu ureueng Lingka hantom geujok seudeukah. Na trok jakeuet meuteue surah ngon ureueng Meukah, nan droe geupuwoe jakeuet, keudeh gampông droe, geupuwoe Sigli, geupuwoe Langsa, geupuwoe Banda Aceh, di ureueng Lingka sampoe rumoh, sampoe ruhueng bubong rumoh hana soe peudak. Masya Allah. Ija nyang meunan sabab ureueng taeu sabe hana geuyakin teuh. Sebenarnya cit salah. Nyan meuseudeukah, neupeulara seudeukah minimal ubé na mampu dalam siuroe dan putra na keumudahan. Insya Allah geupeubebas oleh Allah Taala daripada fitnah kubur dan azab kubur. Selanjutnya, mari geutanyoe peulara sembahyang berjamaah. Nyang ureueng agam nyang toe-toe rumoh meuseujid, meunyoe hana geujak u meuseujid, han geuteurimong seumayang kon han sah. Sah seumayang, meunyoe sép syarat ngon rukon han geutuwoe. Keucuali udhur. Toh udhur? Sakét tu'ôt hana ék geujak. Ataupun gobnyan na peurumoh cukup cantik peurumoh geuh. Meunyoe geujak u meuseujid, diculik peurumoh geuh nyan, dipasoe lam umpang, imé u Singapura. Nyan gobnyan pre beungoh nyan jamaah. Oh, di ureueng inong han jeuet geujak u meuseujid kadang timoh fitnah. Bèk geujak. Maka ureueng inong meunyoe geujak u meuseujid, silakan. Tapi geutôp droe geuh. Pakai cadar. Oh, hana geutôp droe geuh. Geutôp ngon padeuet hana geutôp, meunan geutôp. Pokok jih di ureueng agam bèk teumeukalon muka geuh nyan. Kulom nyang na model ureueng inong, asai ka jak u meuseujid ka boh tidak, boh lip, boh make up, boh do, sedo, ubé lado, bak jimoh geuh nyan mandum. Nyang wét-wét di ureueng agam, nyan jeuet keu fitnah, hai ureueng jak meuseujid. Ureueng agam nyang paleng utama. Maka uroe nyoe neukalon di Aceh, meuseujid ubé-ubé raya, meuseujid ureueng seumayang jamaah hana, meuseujid mi hana. Hukôm jih. Meunyoe meuseujid Cempedak inan na ureueng seuboh dua boh sah, mangat até dibacut. Tae keunoe-keunoe untuk u gampông nyang Matang Drien. Beungoh na ureueng keudang, tingkat ngon sikhan sah. Atau na ureueng 22 droe. Tajak laju-laju keudeh u ateueh, na duek droe ureueng. Na. Neuék laju-laju keudeh u ateueh lom, na duek droe ureueng. Lhèe. Neuék u ateueh habéh ni, sidroe ureueng meupatéh. Sidroe. Hana patéh jih, ilôn pernah ulôn teumeung watèe luwa dakwah. Sidroe. Umu gobnyan ka 85 thon. Geutôb tungkat geujak u meuseujid, bèk dosa gobnyan ngon Allah. Geuazan, lheueh geuazan, alheuh nyan geukamat. Lheueh geuazan, nyan peugadôh su nyang bacut, hana paih. Han peugadôh, su nyan peugadôh bacut, bacut dah. Geuazan, lheueh geuazan, geukamat. Yoh gohlom geukamat, geumeuseulaweuet, geumeukasidah. Habéh saboh pucôk, geusambong saboh pucôk, geupancéng ureueng ngon trok. Jadi hana trok-trok ureueng. Lheueh buet geukamat teuk, lheueh geukamat nan teuoh ni. Nyan, aduh, boh ni. Hai, angén nyan peugadôh. Peugadôh pucôk nyan angén. Hu, nyan, peugadôh. Puta nyan, bas. Peugadôh pucôk. Lagèe phôn meunoe ka jeuet, memang dibeudôh cukup hana mampu. Leubeh göt. Nah, halo. Satu. Nyan, su angén nyan, su angén bak ujong nyan peugadôh. Satu. Halo. Satu. Satu. Nah, ka jeuet, ka jeuet. Ka. Alheuh nyan lheueh geukamat, meugeucok teuk miet di Teungku Imum meunoe nyang 85 thon geupeuduek miet bak babah, nyan teupeu kheun miet. Geukheun saf, rapat dan tepat. Meuteu'oh ureueng peunoh lam meuseujid. Padahai jih sidroe. Keupeue geukheun nyan, bèk malèe ureueng gampông geuh nyan ngon ureueng gampông blah deh geumeuritik bacut. Trok bak tingkat nyan, nyoe payah tapeubuet. Nyan, hana meudeuh lé ureueng nyang meuseujid. Di rumoh seumayang. Maka neupeulara seumayang beurjamaah. Walaupun di rumoh aneuk ureueng inong, neudong aneuk nyang ka balek sidroe. Oh, aneuk nyang balek, neudong droe nibak imum, neupeudong aneuk nyang hana balek niko. Nyang jamaah meurumpok. Nyan sibarang gasoe, item peulara seumayang berjamaah. Insya Allah geupeubebas oleh Allah daripada fitnah kubu dan azab kubu. Selanjutnya, mari geutanyoe peulahara baca Al-Quran. Makanya program Abi Asep luar biasa bagus. Aneuk miet hana pri lam buleuen puasa buet. Luar biasa, neudukong ni. Bila perlu droe-droe neujak keunoe 3 minggu sigoe neuyue peurunoe Quran. Oh, kajian ni. Ha, jak beuet Quran, beuet Qariah, cok-cok ayat. Ka saboh ayat sapo. Ya, pat-pat hana paih geupeupah. Cukup göt. Ramadan adalah buleuen geupeutrön Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka apabila geutanyoe tabeuet Al-Quran, nyan geubri pahala nyang sangat luar biasa. Ramadan adalah buleuen ulang tahun turunnya Al-Quran. Bak 17 Ramadan. Aneuk nyan pulang neupeulara lam donya nyoe ngon pri daripada fitnah kubu dan azab kubu. Zikir. La ilaha illallah. Brôh neubaca. Ladôm ureueng geubaca zikir, geubaca ratib lam Samaniyah, cit neudeungoe nyang meunoe geubaca. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, la, baca. Ha, lé ho kai kada. Nyan hana sah baca. Na ladôm ureueng meuratéb lôn kalon bak YouTube, di Jawa ini. Hai awak Jawa lôn kami, meunoe meuratéb. La, la, eh, la, la, eh, la, la, eh, la, la, eh, la, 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 eh, la. Nyan meuratéb. Nyan salah. Salah. Nyang salah dan itu. Meuratéb walaupun tiga meunyoe beutôi neubaca, insya Allah meurumpok pahala. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Lhèe goe neubaca, geubri pahala lé Allah, lumpah jai. Daripada lagèe meunoe. Jadi kelamdang nyan dah kena. Meunyoe ulama-ulama rayeuk ada meuratéb nyan, Allah, Allah, Allah. Dan ija nyoe ureueng awam. Mudah meuratéb lagèe nyan. Dak saleh-saleh droe, dia cek ka kon saleh biet-biet, saleh pura-pura. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, na watèe leubeh kureueng 10 minèt teuk lôn peuhabéh ata nyoe. Nyan neupeulara mi dan ayah meutuwah, zikir, insya Allah geupeubebas oleh Allah Taala daripada fitnah kubu dan azab kubu. Mi dan ayah meutuwah, ya, nyoe keuh nyang pertama sekali nyang musti tapersiapkan diri peugadôh peunyakét dengki. Ada nyang sombong? Hanya, gang. Bèk peugah haba. Cok boh salak saboh sapo empat. Bèk peugah. Hanya. Kau iya. Cok boh salak saboh sapo, ya. Ya, duduk. Hai. Bèk peugah haba. Oh. Ya. Nyang keujeuet meunyoe aneuk miet dalam deungon kan, sapeue hana dipeugah lé ureueng chik. Nah, bah. Nyang ka deungoe aneuk miet di kaman tu. Ada dipeugah haba aman. Bukan. Puta lôn peugah ni, sombong. Meunyoe lôn tanyong bak ureueng droe. Manusia nyoe na cocok sombong? Hana. Oi lôn kaya, hana cocok jih. Oi lôn jabatan gampông meuseue tuha bangka. Tuha bangka nyan ya tuha peuet. Hana cocok jih sombong. Ya. Hana cocok. Allah geutam geutanyoe lam Al-Quran, nyoe dideungoe, nyoe nasihat nyang sangat berharga. "Wala tamsyi fil ardi maraha." Dan jangan engkau bersikap sombong di atas permukaan bumi-Ku ini. Hana cocok sombong bacut pih. Rata dengan sombong droe. Rata cantik, cantik beu sangat. Allah Taala geubri kecantikan, geupeutreun cantik lam donya nyoe 100. Ini ngon aroh droe. 50 Allah geujok kepada Nabi Muhammad. 25 geujok kepada Nabi Allah Yusuf. Walaupun tadeungoe lam cerita cukup ganteng Nabi Allah Yusuf, cukup tarik, beutôi ini. Beutôi. Di na ukuran ganteng dan cantik Nabi Allah Yusuf. Bak saboh uroe, aneuk dara padang pasir teungoh isek-sek boh kayée, lewat Nabi Allah Yusuf. Ban jikalon aneuk dara nyan teuhah babah-babah lagée pruet kaphé boh. Iteubiet su, cukup lagak. Meunyoe neubeudôh inoe, neuweueng itangen, jak seutôt ureuëng lagée Nabi Allah Yusuf, dari Sabang sampai Merauke neujak, han meurumpok. Abéh meunyoe-meunyoe itangen, putôh reundi-reundi, han meurumpok. Cukup lagak. Aneuk dara teungoh isek-sek boh kayée. Jisek, jisek, jisek. Abéh meusek boh kayée, meusek aneuk jaroe, deuh wajah Nabi Allah Yusuf, hana teurasa sakét. Aneuk jaroe ka sakét. Nyan duek cantik. Pajan barô teurasa sakét watée ka gadôh han deuh lé Nabi Allah Yusuf, miteubiet su, "Astagfirullahalazim, keu karab putôh." Nyan ban ganteng Nabi Allah Yusuf kon lagée hi geutanyoe, watée kalon lé aneuk miet, ai pih. Yo, hai tanyoe meunoe memang kan inong diciptakan lé Allah, syukur cit. Hana cantik geutanyoe, 50 geujok keupada Nabi Muhammad, 25 geujok keupada Nabi Allah Yusuf, 25 teuk geupeutreun lam donya nyoe, jimeureumpah-reumpah biôh sapoh ubena makhluk Tuhan. Lat batat kayée batée, cangguh purée trok bak nitée that. Nyan aneuk asée na lagak. Lagak ni cantik cit. Nyan nyang ban céh nyang umu 3 buleuen, até wék-wék iku, até jeuet tadingku, alah reuki hareuem. Lagak cit. Kaméng inong na lagak? Lagak. Meunyoe kaméng inong hana lagak, hana mungken pungo kaméng agam. Tiep uroe, bok, bok. Cantik. Iték inong na lagak, lagak. Iték agam na lagak, lagak. Biôh sapo lagak. Adak manusia neu biôh sapo. Nyang keujeuet hana sempurna neu. Cit berarti ureuëng. Berarti ada droe, ada berarti ada gob. Ladôm ureuëng dho geulagak, keudeh boh idong igat nyan ka lagée teuko u lagée idong lôn nyoe. Ya ladôm lagak idong mancong dho jeuet tadée padé ka lagée lapangan pesawat terbang. Ya ladôm lagak dho, lagak idong, ôn punyueng sang-sang jeuet geutipék entam blé. Ya ladôm lagak dho, lagak idong, lagak punyueng igat nyan kan. Babah watée geukheun keunoe trok kali kan punyueng trok. Hana sempurna. Jadi rata ni peunamong dah. Ya ladôm lagak babah, lagak idong, lagak dho, lagak punyueng igoe kaban saboh ré uluwa alias drono. Ya ladôm lagak igoe, lagak muka, lagak bandum-bandum. Ka simeter kuto. Hana gét peunoh simeter, 87,7 sentimeter. Badan ubé raya. Watée lewat bak jalan, teupiké nyan pota ka dong beulakée lewat. Ladôm cukup lagak ureuëng raya panyang putôh, putéh kuneng ganteng. Watée tabuka bajée, watée takalon bak rueng, ka peuta Eropa ngon peuta Malaysia alias kurab ngon teurijau. Hana nyang sempurna, maka mi han geubi peusombong droe teuh. Allah Taala geuciptakan manusia, keulebihan geuciptakan manusia, geuciptakan manusia oleh Allah dalam sebagus-bagus bentuk. Bentuk manusia beda ngon binatang. Nyang keuranan dia geupeumulia tanyoe manusia lé Allah. Neu beuntuk leumo, punggong ngon ulée santeuh. Nya kan? Itanyoe manusia, ulée ateueh, punggong yue. Nyan kiban. Maka neudong bak kaca sigoe-goe, neulhôh droeneuh, neuingat keupada ciptaan Allah nyang sangat luar biasa. Bék dong bak kaca inan, maju atret, atret maju na mupok ngon ceureumen hana muphom utak. Utak dah, nyan keunan. Neupeurati. Lheueh geupeugét manusia lé Allah, nyan lheueh, nyan pat geupeuduek ulée, nyan pat punggong. Diyueb ulée geuboh bulée keuneng. Bulée keuneng. Keupeue bulée keuneng nyoe? Nyoe hikmah jih, apabila roh-roh meutheun teuntang nyan, hai tamong lam mata. Watée lewat teuntang nyan, na bulée mata. Artinya nyang luar biasa Allah Taala geuciptakan bulée mata manusia, mulai phon lahé sampai maté, ék nan sabe-sabe. Ya kan? Kadang tamah panyang. Meuseu roh kan 10 thon umu tu simeter panyang. 30 thon 3 meter. Bulée mata ateueh keunoe yub, bulée mata yub bulée ateueh. Watée nyang lego hon jak jeupau, payah salok keudeh. Anu jak keunan. Hana teuturi ureueng. Nyan luar biasa. Aneuk nyan geupeuduek idong. Nyan idong nyan pat geupeuduek lé. Babah idong. Keupeue tujuan geupeuduek idong lé Allah inoe-inoe babah? Watée tacok adée kaknah ngon adée katén dan pajoh puap teupeuduek keunoe. Iteubai basi. Hana jadeh pajoh. Nyan deungon Allah Taala. Alèh nyan ci neukalon lom idông. Inoe geupeuduek. Aneuk meudeh geucok idông lé Allah Taala geupeuduek ateueh ulèe, kan jeuet. Geucok babah geupeuduek keudeh bak buoe. Cok rukok ikamoe agam peuduek keudeh u likot lé. Sam dari. Lagèe asap di tiaru. Hana geupeugah lagèe nyan, Mak. Hana nyang neueu lé geuboh igoe. Igoe ngon mamah-mamah makanan nyoe mi. Ngon mamah makanan igoe. Neueu igoe, mulai phon lahé sampai maté ék sot-sot. Meunyoe roh igoe nyan ho mungken trép, ho mungken manyang kibali teuh. Igoe ateueh yub laju, igoe yub laju ateueh laju. Watèe deungon igoe, wah ba, Allah. Hana tahu apa. Nyan ban diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala manusia dalam sebagus-bagus bentuk dan geubri kecantikan biôk dengan bentuk nyang lagak nyan, dengan kecantikan nyan, bèk geutanyoe sombong kepada sama-sama manusia. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Lôn jieb ié lé dua nyoe. Alhamdulillah. Silakan. Nya Abi Yazid dari Meunasah Gudong, Kecamatan Jeumui. Ka. Hanjeuet sombong. Nya, maka geupeurunoe geutanyoe lé Nabi, nya, nyoe untuk sambot Ramadan nyoe. Lôn peugah nyoe untuk sambot Ramadan, untuk sambot Ramadan. Geupeurunoe lé Nabi geutanyoe beuna rasa tawadhu. Nya. Arti tawadhu, saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi, saling mencintai. Pat taterapkan nyan phon, yaitu lam rumoh tangga maséng-maséng. Maka meunyoe na neukalon calon geuchik ukeue nyoe, salah sidroe calon geuchik, gobnyan gadoh keu pangkeng ngon peurumoh geuti uroe, nyan bèk neupiléh keu geuchik. Bèk neupiléh. Peue jeuet bèk neupiléh? Hai meupeurumoh sidroe aneuk lhèe hai geupeutimang, kiban cara geupeutimang ureueng ramé. Maka lam rumoh tangga ilèe phon terapkan, yaitu saling merendah hati ngon suami ngon istri. Inan phon, meunyoe lam rumoh tangga ék taterapkan nyan, insya Allah lam masyarakat akan bagus. Hai mi, ho neuh, iron na geusayang lé lakoe? Alhamdulillah. Tanyoe agam mi, tanyoe ureueng agam, tanyoe lakoe, beubeutôi-beutôi cinta dan sayang kepada peurumoh. Beunilah cara. Bèk muphom meunoe. Brat that sayang hana seumayang suboh hana deuh. Ayo, nyan ka salah awak aturan sayang. Bèk teubiet u luwa mulai hana itôb, eu mantong geutanyoe hana deuh, kon meunan muphom sayang. Cinta dan sayang keu peurumoh beulillahi taala, bèk lil laén, bèk lil cantik, lil kaya nyan bèk. Ureueng inong meunan cit, beubeutôi-beutôi cinta dan sayang kepada suami. Beulillahi taala. Maka jih, di droeneuh ureueng inong, watèe lheueh neumagun sigoe-goe, neumanoe. Uroe simalam, neumanoe cok uroe sigoe. Bèk seupôt manoe. Ka, lheueh neumanoe, nyoe neupeurunoe trik. Neutamong lam kama, neuboh beudak, neuboh cilak, neuboh lé, beugöt lagak. Alèh nyan neucèt bulèe-bulèe keuneng BO, hana masalah. Alèh nyan di beuteubai ju adak taagong boh teumeucöt beucidong. Engka, alèh nyan ka lagak, neusôk teuk bajèe mirah, keunong rok kuneng. Ya, alèh nyan neusôk di silop cingkot nyang cintu jih ukuran 2 jingkai, meunyo keunong cangguek tumboh lam tanoh. Alèh nyan neutelepon ju Cut Bang, neucok HP, "Assalamualaikum, Cut Bang." "Waalaikumsalam." Oh, ka trok. Nyoe karab trok, ya teuk 5 minèt teuk ka trok, neudong bagah-bagah jih dikeue pintoe. Meunan geubi saleuem di ureueng agam, "Assalamualaikum." Neuseuôt bagah-bagah, "Waalaikumsalam." Neubuka pintoe, neupeuca tiga ureueng cukôp dari neukat. Meunan pulo. Nyang lagèe nyan neupeuca mi ka, ikamoe ka. Nyan neurungkong bagah-bagah laju, neutuwah tiga. Neutuwah rot mi uneun tiga, rot mi uneun tiga. Kiban neutuwah, ping, ping. Nyan ikamoe agam reuncana agam meuneuk woe u rumoh, meuneuk that bajèe, meuneuk gantoe laén bajèe, meuneuk jak. Ha, dua meujak ureueng teuduek meunan hai, meunan teuduek lagèe cangguek teugeudang. Latèe geuh blek-blek mata nyan puta keujadian uroe nyoe, jadeh kiamat. Hantom geurasa memang kok trép ka. Nyan meunan neubeulaku mi, neubeulaku. Hai Teungku, ilôn kon suami ilôn 89 thon ka umu, ka bèe jeunazah Teungku. Adak bèe jeunazah pih neutuwah cit. Sunnah nyan. Nyan meunan. Maka di ureueng inong watèe geuboh beudak, geuboh cilak, geuboh lip, geuniet keu lakoe droe maséng-maséng. Kiban neuniet, "Ya Allah, lôn boh beudak nyoe, lôn boh cilak nyoe, ya Allah. keu Bang Ismail lôn nyang teucinta, ya Allah. Ya, ya. Meunyoe nyan neuboh beudak, neuboh jilat, neujak u keudè Panton Labu, tujuan ngon ikalon lé ureuëng agam laén, jangankan tamong syeuruga, mubée syeuruga hana meurumpok jok. Nyan droeneuh ureuëng agam nyan jih. Na sayang neuku nyoe. Peue sayang? Beuneuteujeuet kheun maté tanyong lé gob. Ureuëng inong nyang paleng lagak lam donya nyoe soe? Nyan tanyong bak droe. Beuneuteujeuet jaweueb, peurumoh lôn. Peue jeuet? Dan kira lagak ulée, ka meugawe ngon ulée. Nyan meunan. Ureuëng inong mi cukôp, ureuëng inong hana abu, hana ayah, ureuëng inong cukôp hék kandong aneuëk geutanyoe. Dari 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen. Buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô ka nyata, buleuen nyang keupeuet ramé sabe nyang, buleuen keulimong lumpu na hawa. Macam hawa nyan. Cukôp raya tantangan, rintangan ureuëng inong bak geuhadapi seulama 9 buleuen. Nyang paleng brat nyan nyang keu bak 4 buleuen nyan. Cukôp brat, ayah. Ukuran brat dada ureuëng inong watèe geumumè 4 buleuen, geukheun bak lakoe, "Cut Bang, oh Cut Bang, ilôn hawa kupajoh bu lam WC, Cut Bang." Poh 12 malam. Meunyoe ureuëng agam beutôi-beutôi seutia geumat peurumoh geuh. Bak jaroe buya hai masigam hai. Geuhue bacut-bacut geubuka WC, geupeuduek inan, geuboh bu, geubongkot, geuseuleueng lam WC. Nyan ureuëng inong na lagèe nyan, hawa geupajoh bu lam WC. Hawa geucom tanoh ceumpaka, nya kan? Ha, nyan na nyang geuculek ék manok, geutarek, mangat that-that bèe lagèe bèe minyeuk kasturi. Memang meunan tabiat droe ureuëng inong watèe geuhamil. Watèe kandong aneuëk cukôp raya tantangan dan rintangan. Maka geutanyoe beutôi-beutôi sayang. Na ladôm ureuëng inong geukheun bak lakoe geuh, "Cut Bang, ilôn hawa kutukoh u." Poh 12 malam hawa tukoh u, geutreun bagah-bagah di ureuëng agam, ui, cok tukoh u, puk, peuduek barô. Pingsan peurumoh. Watèe jaga pingsan, pakon pingsan lôn? Ka peugah hawa kutukoh u, kon tukoh u nyan, gu u nyang lekam tukoh nyang nyan hawa keu ilôn. Cukôp jai rintangan tantangan, luar biasa perjuangan ureuëng inong. Rela geutaruhkan nyawöng demi lahirnya anak. Aneuk tanyoe. Ijak dokto meuseu. Sakét payah peuplôh rumoh sakét, payah operasi, ikheun lé dokto bak peurumoh tanyoe. "Bu, nyoe Bu dua boh pilehan payah neupiléh salah saboh daripada dua. Meunyoe lôn peuseulamat aneuk droeneuh, droeneuh gohlom teuntèe seulamat. Nyoe umu bak Allah," ikheun dokto. Bak adat, meunyoe lôn peuseulamat aneuk, droeneuh meuninggai. Meunyoe lôn peuseulamat droeneuh, meuninggai aneuk. Peue jaweueb? Lé mak, lé peurumoh tanyoe. "Dokto, tulông peuseulamat aneuk lôn, bah meuninggai lôn." Luar biasa pengorbanan mak. Ka jih geutanyoe, bèk tuwoe keu ureueng chik. Nyan ban ureueng agam, pengorbanan ureueng inong luar biasa. Nyan ureueng agam nyang peugah, "Hana hék mumè nyan, hana hék." Gampang nyan. Nyan na ureueng agam peugah gampang mumè, neuwoe eunteuk, neucok batèe seumupéh, neuikat ija batèe bak pruet. Neuyue jak dikeunan u keudè Panton Labu, tiga jak, tiga woe. Meunyoe han meuninggai, neubalek nan lôn. Adak kon meuninggai, minha sideungoe daripada meuninggai. Teuthèe leupah. Hai, bèk na peugah, ha. Maka beutôi-beutôi sayang dan cinta. Bèk ureueng agam nyang mantong pacaran sagai cukôp indah ngon peurumoh. Cukôp indah. Ngon tunangan indah, luar biasa. Nyang mantong tunangan. Nyan istilah ureueng pacaran, walaupun tanyoe hana tapacaran, cukôp indah nyan teungoh pacaran. Cok sinong khong nyan peuduek likot Honda. Hanya Honda, pi Honda daruet. Meunan hai silaan, watèe jiduek sinong nyan likot, nyan keunan meusaho, keunan. Keu mandum saho, duek pi meunan, meunan duek. Bena bahan elektronik jih keunoe keu lôn duek. Peuteun ban buet ipo agam nyan karena cinta dan indah luar biasa. Hoi mé, trok u Langsa, seolah-olah perjalanan terasa dari Matang Dien u Panton Labu. Sang-sang cukôp toe si hai ka trok. Indah that-that. Hana brat meubacut pih. Meunan dia meukawen ka na aneuk sa dua lhèe. Ha? Beudôh ureueng inong geukheun bak lakoe, "Ilôn hawa kumisoe seupôt nyoe." Meunyo hawa misoe, sôk bajèe. Peuduek likot Honda meugeuduk teuh nyan geumumat bak pruet lakoe geumeunoe. Karena lakoe teuga that geupeuplueng Honda, 145 geupeuplueng Honda, meugeumat bak pruet meunan geumumat. Peue meusalah teuma pruet lakoe geuh? Kan geuthon di ureueng agam ngon sukarela, geuthok meunan, keudeh dom na, keudeh dom. Hana muphom toe-toe, that keu hideh keudua bak ureueng tubèe. Nyoe teuka na aneuk lhèe boh. Nyan keuh nyoe ngon kon neujaweueb keudroe maséng-maséng. Mangat, maka mangat that neutanda meunyoe aneuk muda teungoh meucewek ngon sinong nyan. Nyan iduek, peugah. Nyan nyang model lôn kalon, nyoe kon fitnah. bak lampu mirah di kota Idi. Jadi watèe jiduek di sinan nyan di likot, jaroe ipeuduek ateueh pha sigam nyan, kon nyan deuh. Di dalam, lam até lôn teubai that dompet sigam nyan. Rupanya watèe iduek ka jaroe sinan nyan. Rupanya gantong luweue sigam nyan roh. Biet-biet padé. Cuba tingkat nyan, nah. Cukup pernah, ya? Cukup indah. Nyan bak mè, bak aneuk gob, bak pesta gob. Trok keudeh kan. Meusirek deungon keuleh pisang. Di sinan nyan. Meusirek deungon keuleh pisang, meutijôh di na. Barat dulu igo-igo. Geubeudôh bagah-bagah ipo agam mat bak jaroe sinan nyan geubeudôh. Iteubiet su lam beungèh that-that. Soe tiek keuleh pisang inoe. Meunyoe kuteumé awak tiek kubidang-bidang, beuteubiet èk mirah jadi. Beungèh that. Meunan lheueh kawén kana aneuk sa dua lhèe, bak jak bak pesta gob trok keudeh kan di peurumoh meurubah tibak keuleh pisang. Kan geupeubeudôh peurumoh, geukheun keu peurumoh, "Ikah si buta. Ka kateupeue inan keuleh pisang keunan ka tajok." Bah memang bak ma geukheun buta, ka meunan lhèe keu ma. Pakon? Karena cinta dan sayang sudah berkurang. Maka nyoe yang pertama sekali yang mesti kita terapkan dalam rumah tangga. Hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, insya Allah tapeugadôh peunyakét sombong nyan, peunyakét takabur nyan, supaya ngon meurumpok, yaitu pahala nyang sempurna bak buleuen Ramadhan nyoe. Amin ya rabbal alamin. Sekian dan demikian, sayang aneuk miet akan na pembahagian hadiah. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah. Insya Allah, jikalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Jikalau ada umur yang panjang, tahun depan ketemu lagi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa untuk pembagi hadiah.